teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ nyi, chaw mawˇ kaꞈ yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ, a nuˇ cawˬ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve daꞈ ve awˬ nyi cawˇ ve awˬ haˉ htaˇ, G'uiˬsha maˇ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a ve teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ chehˇ g'a ve ngaˬ kaꞈ ca dawˇ maˇ dawˇ ve. Chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ daꞈ ve lehˬ, a lehˬ ve cawˬ, dawˇ law kuiˬ cawˬ, nawˬ te ve teˇ cawˬ g'a ve yoˬ. Nawˬ te ve teˇ cawˬ g'a, bon shiˉ g'a ve mehˍ. Yaꞈ nyi maˇ g'a kaꞈ shawˉ k'awꞈ shawˉ k'awꞈ maˇ g'a ve g'a ve. G'a ve teˇ nyi nawˬ G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw te ve, awˬ hpfuhˇ teˇ hpfuhˇ le g'a ve maˇ k'oˆ, chehˇ sha cawˬ sha k'awˇ, kanˉ hk'a k'awˇ, laiˉ ceuˬ hpehꞈ laˇ ve, g'a ve cawˬ hpehꞈ hkehˉ daꞈ chehˇ ve, nyi ma cawˬ leh, nyi ma chaweh daꞈ chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha chiˇ mvuh la ve lehˬ, hk'aˬ hk'e ma nyi cawˬ leh, hk'aˬ hk'e ma chiˇ mvuh cawˬ leh, hk'aˬ hk'e ma awˬ bon g'a kuiˬ cawˬ ve maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e ca te puiˉ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha chiˇ mvuh chi hk'e ca te puiˉ chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh chi hk'e ca te puiˉ htaˇ, daꞈ ve kanˉ hk'a shaꞈ hk'aw hk'aw kanˉ te ve lehˬ, choˬ kaˬ ve teˇ hpaˍ ve awˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve, teˇ shiˉ le le nawˬ hui awˬ hk'aw lo ehˉ mvuhˇ chehˇ ve kaꞈ daꞈ ve kehˉ, yaꞈ kaꞈ teˇ daꞈ chehˇ ve kehˉ, teˇ shiˉ le le nawˬ hui cawˬ jaˇ. Bon lawˬ hk'e k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hk'aw chehˇ sha ma lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tawˇ hkawˇ tawˇ la cawˬ leh, hk'aˬ ma ha lehˬ jaˇ leh hk'aˬ ma chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve, ngaˬ hui nawˬ hui awˬ hk'aw tawˇ la ve htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon g'a ve chi teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ la nawˇ la ve htaꞈ kaꞈ, teˇ shiˉ teˇ shiˉ teˇ haˉ k'o mehˇ ve kaꞈ na hpehꞈ piˇ. Nyi ma shaꞈ htaˇ k'o chiˇ mvuh, nyi ma shaꞈ htaˇ k'o maˇ chiˇ mvuh kaꞈ na hpehꞈ piˇ. Ngaˬ maˇ ve teꞈ daꞈ chehˇ ve G'uiˬsha teˇ pawˆ teˇ jaˇ daꞈ chehˇ ve hk'aˇ, oˇ hk'e hpehꞈ ve teˇ ceuˬ. Chi lawˬ, aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ chehˇ ve k'o, venˇbaˆ ca tuˬ ve maˇ heˆ ngaˬ hui a. Teˇ g'aˇ kaꞈ venˇbaˆ ca tuˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ. Ngaˬ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ, nawˬ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ. A shu, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te leh kanˉ chi htaꞈ maˇ te ve chehˇ g'a ve le, a shu yawˇ tuˬ kaꞈ cawˬ chi gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Daꞈ ve kanˉ te leh henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ ve a, ngaˬ hui maˇ ha lehˬ maˇ cawˬ. Maˇ daꞈ ve kanˉ htaꞈ henˇ yuˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve a, leh ca daꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ gaˇ kaꞈ ha lehˬ maˇ g'a ve. Chiˇ mvuh laˇ kaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh laˇ maˇ g'a ve, laꞈ sheh hpa laˇ kaꞈ kaꞈ hpa laˇ maˇ g'a ve, ha lehˬ gaˇ kaꞈ ha lehˬ maˇ g'a ve. A heˆ laˇ, nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo nawˇ laˇ paˍ cawˬ sheˍ cawˬ a paˍ lo, luˬ ve teˇ te laˇ k'o ha lehˬ g'a laˇ. A lo ngaˬ yaˇ maˍ k'ai ngaˬ yaˇ miˇ ma a lo G'uiˬsha jaˇ ce te laˇ yaꞈ jaˇ yaˇ k'oˆ tuˬ k'oˆ tuˬ maˇ heˆ law. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo a, sheh k'ai paˍ sheh k'ai maˍ kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ, maˇ daꞈ ve k'o k'ai g'a, maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai leh hpehꞈ chehˇ daꞈ la ve teˇ yanˇ, ha lehˬ leh laꞈ sheh hk'a maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te tawˆ la ve yaꞈ nyi le, yaꞈ nyi hk'e le k'o g'a ve chaw hk'e le chi hk'e awˬ moˍ moˍ te tawˆ la leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve teˇ shiˉ le le, chi hk'e te tawˆ la ve lehˬ, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le G'uiˬsha awˬ meh awˬ hk'oˆ hk'aˬ ma te tawˆ la piˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˍ laˇ chehˇ ve, ha lehˬ a chi hk'e te k'ai g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha awˬ bon gaˬ la tuˬ yoˬ. Mawˇ hk'awꞈ nawˉ chehˇ leh tawˇ teˇ shiˍ ve teˇ taˇ te chehˇ. Oˇ ve awˬ yanˇ hk'aw hk'aˬ hk'e na daꞈ leh, te ve awˬ yanˇ hk'aw awˬ bon hk'a dehꞈ cawˬ la piˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ kaꞈ, teˇ yanˇ ca k'oˆ tuˬ maˇ heˆ kaꞈ, nyiˇ chi shehˆ chi la piˇ kaꞈ maˇ kaꞈ, g'aw leh hk'aw na yuˬ leh, G'uiˬsha awˬ bon cawˬ piˇ-a tehꞈ shiˍ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve kaˇ naˉ uiˍ k'awˇ, kaˇ naˉ k'awˇ te leh teˇ chi nyiˇ awˬ hk'aw teˇ geh vaˇ chi ve k'o, Hteˇsaˍlawˇniˆ kaˇ bon teˇ shiˍ hkawˇ kaˇ ve teˇ shiˍ, teˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ kaˇ, teˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve kaˇ naˉ uiˍ k'awˇ, kaˇ naˉ k'awˇ te teˇ chi nyiˇ awˬ hk'aw, ngaˬ hui g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ neh caweh ve hk'aw te daꞈ ka ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ naˉ k'awˇ, Nawˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ ve, nawˬ k'oˆ ve haꞈ ve leh nawˬ yaˇ haꞈ te ve chi tawˇ teˇ yanˇ hk'a chaw lawˬ k'oˆ a hk'a peuˬ leh shaˉ ve, yaˇ miˇ chi yaˇ paˍ chi hiˉ yuˬ tuˬ cawˬ awˬ bon cawˬ a leh, yehˇ ve hk'e la ve lehˬ, ngaˬ hui shiˍ tcuh gaˇ ve lehˬ, Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ hk'e nawˬ hui ca beˬ maˍ tuˬ maˇ loˍ. Chi Pawˇluꞈ k'oˆ ve nawˬ hui chi teˇ g'aˇ hk'e ca beˬ maˍ tuˬ maˇ loˍ. Haꞈ ve awˬ lawn ca beˬ maˍ tuˬ maˇ loˍ. Liꞈ bvuhꞈ laˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Haꞈ ve hpehꞈ ve, haꞈ ve k'oˆ ve shu htaꞈ maˇ kawehˉ, shu htaꞈ maˇ yaꞈ daꞈ tuˬ maˇ cawˬ, teˇ ceuˬ a caˉ pa taˇ te, pehˬ ve tcuhˉ ve maˇ te, shu maˇ hk'aw, shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ ca, chi ve teˇ ceuˬ hk'aw lo ngaˬ te laˇ ve chi ve teˇ hpaˍ, a caˉ pa te ve teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ shu htaꞈ, shu kawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ tzuhˬ dawˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chi te ve haiˬ shu htaꞈ te dawˇ daꞈ ve, hehꞈ kehˉ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ k'ai gaˇ ve chi ve teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ. G'uiˬsha ve haꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve haꞈ ve lehˬ, shu htaꞈ maˇ hpehˇ, maˇ heˆ maˇ htuˇ maˇ cawˇ, chi htaꞈ maˇ dawˇ, maˇ ha lehˬ puiˉ, chi hk'e te k'o yaꞈ piˇ yaꞈ hk'e hk'e hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a shuˍ k'oˆ hk'e te leh, ngaˬ g'a caˇ ve k'ai te ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh, hteˇ leh G'uiˬsha k'ai tcuh laˇ ve, awˬ ceuˬ ngaˬ hui k'ai puiˉ ve chi ve maˍ laˇ-oˬ ve k'oˆ ve yoˬ. Teˇ pa taw, G'uiˬsha liꞈ bvuhꞈ leh k'awꞈ maˍ laˇ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve awˬ, a nuˇ co teˇ cawˬ paˍ cawˇ a ve hk'a hk'a k'awꞈ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hk'a gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve k'o, a shu htaˇ kaꞈ hk'a gaˇ, a shu htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ, a htoꞈ hk'e a shu htaˇ kaꞈ G'uiˬ liˇ sha liˇ shiˍ a ve k'oˆ yoˬ. Chi hk'e ve kaꞈ haꞈ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ tehˆ leh k'awꞈ shawˍ yehˇ ve maˇ puiˉ ve k'o, dawˇ nyi tuˬ la ve yoˬ. Dawˇ nyi tuˬ la ve yoˬ. Teˇ chi teˇ cawˬ hk'aw awˬ tehˬ k'oˆ ve k'o, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui haꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh yawˇ hui htaꞈ haꞈ maˇ la tuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ. Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'aˇ te chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chi kaˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, k'ai paˆ chehˇ ve, k'ai luˬ chehˇ ve, laiˉ ceuˬ te chehˇ ve, shuˍ shaꞈ chehˇ ve chaw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ k'oˆ ve law k'o, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui haꞈ ve pehˇ ve yoˬ. Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hk'aw haꞈ ve nawˬ hui cawˬ ve yoˬ. Chi ve aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ te k'ai leuˉ leh k'awꞈ te leuˉ leh kaꞈ k'awꞈ haꞈ, chi hk'e te laˇ ve nawˬ hui a htoꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, nawˬ hui awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'aw k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw leuˉ leh leuˉ leh te tawˆ la ve htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ ve htaꞈ g'a ve. Nawˬ ve yaˇ paˍ, nawˬ ve yaˇ miˇ, yaˇ paˍ-oˬ, aˬ htoꞈ teˇ hkui awˬ te mehˍ, hkehˇ tcuhˉ mehˍ, yehˬ shaw shiˆ mehˍ, ve ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve awˬ kaꞈ maˇ te hkehˇ kaꞈ maˇ tcuhˉ, yehˬ kaꞈ maˇ zuhˆ. Ngaˬ teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve awˬ pa ve tcuh taˍ ve htaꞈ mehˉ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ yehˬ hk'a k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw hkawˇ na yuˬ puiˉ ve awˬ hk'aw, yaˇ paˍ-oˬ, awˬ te awˬ chiˇ te hkehˇ tcuhˉ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ leh, yehˬ shiˆ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ te tehꞈ a piˇ-oˬ ve teˇ ceuˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ shiˍ laˇ leh cuˇ yiˍ teˇ geh heˆ leh, awˬ chawˇ paˇ kaꞈ teˇ geh ha lehˬ ha k'a te leh, yehˬ k'a kaꞈ kehˬ teˇ ceuˬ le g'awˬ tuˬ k'oˆ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ awˬ te leh, awˬ pa awˬ e chaw hkawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ la ve k'o, ha lehˬ ha k'a mehˆ hpfuhˇ sheˍ leh yawˇ hk'aw haꞈ yuˬ leh, kehˬ leh yawˇ hk'aw te leh a piˇ ve k'o, chi lehˬ ngaˬ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve k'o, hk'a sha sha na g'a tcuh gaˇ ve k'o, awˬ leuˉ awˬ leuˉ daꞈ ve htaꞈ te teh taˍ piˇ ve awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve htaꞈ, awˬ pa awˬ e hk'aˬ ma ha lehˬ leh, awˬ pa awˬ e sha hkawˇ hk'aˬ ma cawˇ leh, awˬ pa awˬ e nyi hk'aˇ hk'aˬ ma suh ve le, maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A pa lehˬ yaˇ, a pa lehˬ yaˇ, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh, nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ piˇ laˇ gaˇ laˇ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te piˇ ve hpehꞈ. Ngaˬ hui a pa lehˬ htaꞈ daꞈ ve kanˉ te piˇ g'a leh, a pa lehˬ yaˇ maˇ ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh leh nyi ma sha jaˇ ve k'o kehˬ leh ve g'a chehˇ ve, awˬ pa awˬ e mehˆ hpfuhˇ sheˍ leh ve k'o, zuhꞈ meuˇ k'a mehˍ, k'a mehˍ caˇ mehˍ ve awˬ hk'aw g'a chehˇ ve hpehꞈ ve. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le k'oˆ ve lehˬ, daꞈ ve kanˉ, hteˇ ve cawˇ ve kanˉ, yaꞈ ve kanˉ, awˬ liˇ cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ te k'ai ve k'o lehˬ, A pa G'uiˬsha k'oˆ ve chi ve nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ sheˍ leh, ngaˬ ve yaˇ paˍ, ngaˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ tuˬ ve le. Ha lehˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, nyi ma hk'aw mehˆ cuˇ sheˍ leh nawˬ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'ai laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Caˇ leh ngaˬ hui 11 awˬ hk'aw chi hk'e g'a k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui 11 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Chi hk'oˆ kaꞈ, awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ nyi ma cawˇ tuˬ leh, nawˬ hui chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ g'a ca caˇ tuˬ yoˬ. Ca caˇ tuˬ, awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ nyi ma maˇ g'a nyi mawˬ leh, awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ maˇ g'a nyi mawˬ tuˬ, awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui meh teꞈ chiˉ hk'aˇ maˇ hpehꞈ, nawˬ hui meh teꞈ chiˉ G'uiˬsha haꞈ ve kaꞈ maˇ dawˇ la leh, nyi ma hpfuhˆ jaˇ ve law, nyi ma kaꞈ maˇ k'ai ve law, chi hk'e ve maˇ g'a mawˬ tuˬ, ngaˬ hui leh daꞈ daꞈ ve kanˉ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ, hteˇ ve kanˉ htaꞈ g'a maˍ piˇ ve yoˬ. Bon taˍ laˬ htaˇ, chaw laiˉ moˍ la ve cawˬ ve, yawˇ shaˉ hkaˆ ve k'awˇ shiˍ maˍ leh chehˇ la ve cawˬ ve, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ chaw laiˉ moˍ laiˉ moˍ la ve, shu aꞈ maˇ daꞈ ve teˇ nyi mawˬ peuˬ ve kaꞈ, kawˆ tuˬ tawꞈ cawˬ ve, maˇ piˇ maˇ cawˇ ve, yaꞈ maˇ kaꞈ yaꞈ maˇ hawˇ ve teˇ nyi mawˬ peuˬ ve kaꞈ, tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ huˍ nyiˉ kaꞈ maˇ huˍ shi kaꞈ, laiˉ moˍ cawˬ ve ngaˬ hui g'a na chehˇ la ve, ngaˬ hui yehˬ miˉ maˇ hk'awꞈ piˇ. Ngaˬ hui yehˬ miˉ maˇ hk'awꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve teˇ cawˬ ve, shu maˇ daꞈ ve teˇ cawˬ ve, chi hk'e ve hpehꞈ ve teˇ yanˇ, awˬ baˬ hpawˇ yoˬ ngaˬ hui a nyi la ve teˇ yanˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, g'a dawˇ a nyi mawˬ maˇ mawˬ ve teˇ moˍ ngaˬ hui g'a chehˇ la gaˇ jaˇ ve ceh, ngaˬ hui yehˬ miˉ maˇ hk'awꞈ piˇ. Kawˆ tuˬ cawˬ ve teˇ nyi mawˬ peuˬ ve shu aꞈ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e taw taw kawˆ tuˬ cawˬ ve le G'uiˬsha. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e taw taw nyi ma, nyi ma hk'awꞈ tiꞈ taˍ ve G'uiˬsha mawˇ tcuhˉ suhˍ. Chi teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ, teˇ nyi G'uiˬsha suhˉ jehˬ g'a teˇ nyi, teˇ nyi G'uiˬsha awˬ bon hpehꞈ g'a teˇ nyi, teˇ nyi G'uiˬsha yehˬ miˉ hk'aw yehˬ miˉ k'oˆ teˇ nyi, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ la haˉ le. Ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e hpehꞈ la haˉ le. Ngaˬ kaꞈ hkiˉ ve mehˍ, ngaˬ kaꞈ kawˆ chehˇ ve mehˍ k'oˆ ve paˍ. Ngaˬ hui awˬ to daꞈ ve teˇ maˇ nyi mawˬ leh, hk'a chaw lawˬ paˇ awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui a caˇ teˇ maˇ cawˬ la tuˬ ve dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ. Coˇ caˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ te maˇ g'a, ngaˬ hui teˇ taˆ maˇ g'a, ngaˬ hui teˇ k'ai maˇ g'a, ngaˬ hui teˇ chehˇ kuiˬ mvuhˇ miˬ maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ le chehˇ kuiˬ mvuhˇ miˬ, teˇ g'aˇ le ve awˬ bon kuiˬ mvuhˇ miˬ, teˇ g'aˇ le ve ha lehˬ kuiˬ mvuhˇ miˬ. Chehˇ kuiˬ kaꞈ 10 yehˬ hpaˆ cawˬ sheˍ. Chehˇ kuiˬ maˇ biˇ ve ngaˬ hui shaˍ k'oˆ ve kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ taˇ hpu taˇ kaꞈ co maˇ kaꞈ gaˬ ve g'aˇ te chehˇ kaꞈ yaꞈ taˍ chehˇ ve teˇ shiˉ ve. Hk'e te ve hpehꞈ ve teˇ yanˇ awˬ lawn, ngaˬ hui awˬ te maˇ gaˬ, keu maˇ gaˬ, awˬ g'aˇ nuˇ ve, shu kaꞈ keu gaˬ paˍ, haꞈ shaˉ gaˬ paˍ, g'a ga laˬ k'o, g'a ga chiˇ taˆ la k'o, nawˬ kaꞈ awˬ bon lawˬ ve maˇ laˇ. Nawˬ kaꞈ awˬ bon lawˬ ve maˇ laˇ. Ngaˬ teˇ g'aˇ, oˇ kaꞈ maˍ te ve maˬ ce. Ngaˬ teˇ g'aˇ haˉ pui shiˍ teˇ maˬ taˆ ve, cawˬ paˉ kaꞈ teˇ maˬ k'oˆ taˆ ve haˉ pui shiˍ. Oˇ kaꞈ maˍ te ve maˬ, ngaˬ shiˍ jaˇ k'o, hk'e k'o, chaw chi ma chehˇ kaꞈ maˇ g'a taˆ. A shu haˉ pui yawˇ taˆ ve cawˬ ve, a shu haˉ pui shiˍ yawˇ taˆ ve awˬ bon tawˇ jaˇ ve cawˬ ve, yawˇ hkui tcuhˇ ve mehˆ nyi mehˆ k'oˆ tcuhˇ taˆ sheˍ ve, a shaꞈ teꞈ ve hk'aw hkanˍ taˍ chehˇ ve. Chi ve awˬ hk'aw shu kaꞈ, nawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ ciˉ kaꞈ ga pehˍ taˆ, k'oˆ ve teˇ g'aˇ ciˉ kaꞈ ga pehˍ taˆ, awˬ bon lawˬ la ve, toˇ k'ai sha la ve, k'ai sha la ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ teˇ g'aˇ ve awˬ teˇ baꞈ la, chi beuꞈ teˇ g'aˇ ve awˬ teˇ baꞈ la, teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ le le ve awˬ teˇ baꞈ la, ngaˬ teˇ baꞈ cawˬ, ngaˬ teˇ baꞈ cawˬ chi beuꞈ teˇ g'aˇ ve awˬ teˇ baꞈ la, ngaˬ teˇ g'aˇ ve awˬ teˇ baꞈ la. Ngaˬ teˇ baꞈ teˇ cawˬ kaꞈ g'a maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te leh vuiˬ g'aˇ tuˬ ve mawˇ chi teˇ maˬ, ngaˬ teˇ baꞈ teˇ cawˬ ve awˬ hpfuhˇ chi ve htaꞈ vuiˬ maˇ g'aˇ, taˆ maˇ g'aˇ hkeuˆ jaˇ. Teˇ baꞈ teˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ ve teˇ baꞈ la. Chi mawˇ k'oˍ ehˉ teˇ maˬ yuˬ a ceh k'o a, ngaˬ teˇ baꞈ teˇ cawˬ ve mehˍ. Mawˇ k'oˍ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve, awˬ leuˉ kaꞈ hk'a te maˇ loˍ, teˇ g'aˇ teˇ baꞈ teˇ cawˬ, ngaˇ baꞈ taˇ keu, nyiˇ baꞈ taˇ keu, ngaˇ chi shaˍ A ciˉ keu a hk'aw, teˇ g'aˇ ve teˇ baꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve le ha lehˬ. Oˇ, nyi a shaˉ chi hk'awꞈ ma le. Nyi a shaˉ chi hk'awꞈ, microphone chi teˇ maˬ, mic chi teˇ maˬ nyi a shaˉ chi hk'awꞈ ma awˬ hpfuhˇ cawˬ ve. Nyi a shaˉ chi hk'awꞈ ma awˬ hpfuhˇ cawˬ ve chi ngaˬ shaˉ teˇ maˬ, teˇ cawˬ ve teˇ maˬ ca ma, awˬ tehˬ awˬ na yoˬ teˇ maˬ teˇ cawˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ g'a ga taˇ, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ laˬ leh g'a ga taˇ, nyi a shaˉ chi hk'awꞈ ma g'a. A menˬ. Nyi a shaˉ chi hk'awꞈ ma, mic chi nyi a shaˉ chi hk'awꞈ ma cawˬ taˇ ve, ngaˬ g'a yehˇ ve yoˬ. Yehˇ ve awˬ bon awˬ bon g'a cawˬ ve, g'aˇ g'a te tcuh ve yoˬ. G'aˇ te ve awˬ bon g'a tawˆ la ve yoˬ. Awˬ bon g'a cawˬ la piˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ g'a tawˆ la piˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ maˇ yuˬ g'a hk'e leh awˬ hkawˇ tawˆ la g'a ve. Chi ve yuˬ g'a la tuˬ ngaˬ teˇ hpaˍ teˇ cawˬ ve awˬ shu maˇ peꞈ laˇ ve awˬ. Teˇ hpaˍ teˇ cawˬ ve awˬ viˉ nyi a k'oˆ piˇ leh chi teˇ pa taw leh nyi a shaˉ chi hk'awꞈ ma g'a. Oˇ, ngaˬ shu hk'e awˬ hpaˍ nyi a shaˉ chi hk'awꞈ heh ngaˬ ca, chi ve ngaˬ pehꞈ g'a laˇ-oˬ. Lehˬ, g'a laˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, saˍ laꞈ hu ve k'oˆ ve yoˬ. Saˍ laꞈ hu ve, awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ nehˬ saˍ laꞈ hu ve, a nuˇ chaw ve saˍ laꞈ hu ve, laiˉ ceuˬ saˍ laꞈ hu ve, taˇ cawˇ ve, shu a k'o yehˬ miˉ maˇ hpaw, ngaˬ hui teˇ nyi te leh keu maˇ g'a, maˇ cawˬ ve ce. Shu a kaꞈ yehˬ miˉ g'a hpaw piˇ, shu kaꞈ awˬ g'aˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ g'a keu laˇ k'o, microphone nyi a maˇ chi htaꞈ g'a ve le. Shu kaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ, shu teˇ ha ngaˬ hui teˇ ha k'o, shu teˇ chi chi baˬ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ teˇ chi chi baˬ kaꞈ uiˍ la g'aˇ la ve kanˉ te paˍ kaꞈ maˇ cawˬ la ve, nawˬ hui kaꞈ awˬ bon g'a maˇ la ve, te maˇ heˆ. Awˬ bon maˇ g'a laˇ, nawˬ hui awˬ bon maˇ g'a laˇ. Awˬ bon maˇ ha lehˬ laˇ. Awˬ bon maˇ shiˉ la laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ chaw hk'aw maˇ g'a, yawˇ taˇ maˇ g'a, mehˆ maˇ g'a, maˇ g'a laˇ. Hk'aˬ pawˆ chaw pawˆ chehˇ leh yehˬ miˉ taˇ hoˆ te a, yehˬ miˉ taˇ hoˆ te a taꞈ awˬ hk'aw piˇ-oˬ, ha lehˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo la ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yuˬ leh awˬ hk'aw k'ai tuˬ ca maˇ g'a, G'uiˬsha gu puiˉ a. G'uiˬsha gu puiˉ a. Gawˬ leh ve awˬ hk'aw chehˇ leh ha lehˬ ha k'a teˇ pawˆ htaˇ cawˬ ve, teˇ pawˆ htaˇ cawˬ ve chaw nyiˇ g'aˇ chi ve, chaw nyiˇ g'aˇ k'oˆ ve chi ve teˇ g'aˇ laˇ, chaw nyiˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e nyi a kaꞈ shu ve yaꞈ kuiˬ teˇ mawˬ ve, shu ve peˇ kuiˬ shu ve, shu ve maˇ daꞈ ve chaꞈ ve chi ve teˇ mawˬ peuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh tawꞈ cawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na piˇ mehˍ. Tawꞈ tehˬ tehˬ cawˬ ve k'oˆ ve teˇ k'o, a, kaꞈ dawˇ maˇ k'oˆ ve naˬ teˇ awˬ lo, laꞈ tsuhˇ buˬ lonˉ kaꞈ maˇ k'oˆ leh maˬ hpuˇ luˬ awˬ lonˉ kaꞈ chi teˇ ceuˬ tawˍ ve tuˬ maˇ k'oˆ ve kaꞈ kaꞈ dawˇ maˇ k'oˆ. Mvuhˇ yeˬ lonˉ g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ ma awˬ hk'aw lo chehˇ ve, yawˇ awˬ chawˇ te ve leh tawꞈ cawˬ tehˬ tehˬ ve yawˇ shiˍ ve teˇ htaꞈ, yawˇ awˬ chawˇ ve yawˇ naˬ tuˬ maˇ te, yawˇ awˬ chawˇ ve yawˇ tuˬ ve tuˬ maˇ te, yawˇ awˬ chawˇ kaꞈ yawˇ hk'aˬ ma caˉ kaꞈ teˇ geh hpehꞈ chehˇ leh awˬ chawˇ ve teˇ htaꞈ ve tawꞈ cawˬ ve kaꞈ yawˇ a maˇ k'awꞈ chi ve k'o, awˬ chawˇ awˬ hk'aw lo hpaˍ mehˆ tuˬ a. A hpaˇ ve nawˬ lehˬ maˇ gaˬ ve lehˬ, yawˇ tawˇ tuˬ ve sheˍ. Tawˇ cawˬ ve awˬ chawˇ hk'a dehꞈ te. Nawˬ haꞈ ve awˬ liˇ, G'uiˬsha ve haꞈ ve pehˇ ve hk'a dehꞈ tawˇ cawˬ ve oˇ ve maˍ oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hpehꞈ maˍ piˇ leh hk'a dehꞈ G'uiˬsha ve haꞈ ve haꞈ piˇ ve teˇ yanˇ, naˬ hkuˇ lo lonˉ tawˍ ve chaw k'ai maˇ gaˬ ve, g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ oˇ teˇ yanˇ lehˬ, oˇ hk'e maˇ k'oˍ k'o suh ve cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpaˇ awˬ cawˬ k'awꞈ nawˉ hk'e la, mehˆ tuˬ a, mehˆ tuˬ a, mehˆ g'aˇ ve haˉ k'oˍ tawꞈ k'oˆ laˇ ve tawꞈ tehˬ tehˬ ve teˇ k'oˍ laˇ ve chaw ve htaꞈ nawˬ haꞈ ve piˇ leh, hteˇ ve teˇ k'ai ve teˇ yanˇ, tawˇ kaꞈ nawˬ maˇ chi leh nawˬ k'awꞈ gaˬ laˇ shaˍ. G'uiˬsha taˇ k'oˆ shaˍ. Neˇ kaꞈ nawˬ chi maˇ g'a. Laˇ caˬ shiˉ kaꞈ G'uiˬsha yaˇ chi maˇ g'a ve htaꞈ leh G'uiˬsha ve, a teˇ teˇ ngaˬ hui awˬ to tawˇ kawˆ chehˇ chehˇ ve, oˇ awˬ viˉ awˬ nyi tawꞈ cawˬ ve kaꞈ, tawꞈ maˇ cawˬ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ hui a tawꞈ cawˬ ve chaw haꞈ yuˬ leh chi pehꞈ piˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ chaw, tawˇ pa haˉ pa ve teˇ ceuˬ kaꞈ chehˇ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ moˍ laiˉ moˍ chaw suhˉ cehˬ awˬ taˍ chehˇ la, suhˉ cehˬ awˬ moˍ ngaˬ hui suhˉ cehˬ awˬ bon taˍ lawˬ htaˇ, teˇ chiˉ yehˬ hkuiˉ taw teˇ maˬ maˇ cawˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ chaw kaꞈ shaw peu peuˬ ve, mvuhˇ k'ai teˇ kaꞈ mvuhˇ ca htaˇ kaꞈ shu ca ca g'aˇ teˇ g'aˇ g'a kaˇ taˍ leh g'a kaˇ taˍ g'a tuˬ ve, awˬ g'aˇ keu kaꞈ awˬ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve, yehˬ miˉ k'ai leh hk'aw leh, awˬ viˉ awˬ nyi chehˇ piˇ g'a tuˬ htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ hui Kaˇliˇ chaw ceuˬ hehˉ paˍ chaw ceuˬ laiˉ g'aˇ taˍ ve ngaˬ, awˬ viˉ teˇ chi teˇ hpaˍ laˇ laˇ jaˇ na yuˬ piˇ a. Tawˍ daꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ, hk'aˬ teˇ kaꞈ teˇ moˍ lonˉ teˇ moˍ lonˉ chi ve ha lehˬ puiˉ a, tawˇ a ciˉ ma ceh te ve. Hk'e k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aw leh, yaꞈ chaw ngaˇ teˇ hk'awꞈ te leh ngaˇ hk'awꞈ ve chi awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo สมาชิก 103,000, 153,000 htaꞈ gaˬ biˇ la piˇ tuˬ ve, oˇ hk'e te paˇ g'aˇ te leh, bon yehˬ lonˉ chi hk'e te tehꞈ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ yaꞈ nyi awˬ hk'aw yehˬ miˉ teˇ hk'oˆ chehˇ k'o, chaw cawˬ ve kaꞈ lawˬ pehˇ paˇ daꞈ chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui hkanˍ caˇ taˍ ve chi, shu ngaˬ g'a hk'e te nyi mawˬ laˇ tuˬ ve, yehˬ miˉ hpehꞈ chaweh k'awꞈ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo co caˇ cawˇ ve leh, a nyi ma le. Yaꞈ nyi a g'uˇ suhˍ te taˍ ve teˇ g'aˇ lo, ha k'aˉ daꞈ pehˬ g'a pehˇ daꞈ ve hk'aw te daꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ taˇ nyi piˇ tehꞈ shiˍ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'awˇ ve hk'aw chehˇ ve, ngaˬ yaˇ teˇ te baꞈ teˇ cawˬ ve, awˬ viˉ awˬ nyi g'a kaꞈ hk'oˆ gaˇ k'o shehˆ, 200 hpaˇ 300 hpaˇ g'a ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a ve hk'e te, awˬ viˉ awˬ nyi 20 yehˬ hpaˇ ceh teˇ cawˬ ve hk'e, 30 yehˬ hpaˇ cawˬ ve, saˍ laꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ, saˍ laꞈ kaꞈ bon kanˉ hk'a biˇ te g'a leh, awˬ bon kaꞈ hk'a biˇ g'a, ceuˇ caˬ yaˇ kaꞈ hk'a biˇ g'a, saˍ laꞈ kaꞈ hk'a biˇ g'a, ceuˇ caˬ kaꞈ daꞈ la, shu awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ ha lehˬ leh, awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve kaꞈ hiˆ tuˬ kuˬ daꞈ jaˇ la, laˬ gaˇ jaˇ, bon lawˬ gaˇ jaˇ, chiˇ mvuh gaˇ jaˇ. Ngaˬ hui yaw la ve, oˇ hk'e te ngaˬ hui yaw la ve, chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ gaˇ laˇ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a tuˬ co shaˉ, awˬ baˬ nyi a leh ngaˬ hui a hk'aw ve teˇ ceuˬ maˇ g'a leh, awˬ baˬ nyi a leh g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'uiˇ loꞈ la gaˇ ve mehˬ maˇ. A chi ve aˬ miˍ ba teˇ nyi k'o, tcuhˉ cawˇ aˬ miˍ teˇ k'ai tuˬ ve, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve chaweh ve mehˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve aˉ lehꞈ mehˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'uiˬ te taˍ piˇ tuˬ, k'awꞈ tcuhˉ k'oˆ ve teˇ pon yaꞈ ve, k'oˆ teˇ pon yaꞈ kaꞈ ca lawˇ nyi, ca caˇ nyi leh, awˬ chawˇ te daꞈ nyi gaˇ ve, ha lehˬ daꞈ nyi gaˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi te daꞈ nyi gaˇ ve, chaw k'ai laˬ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ meuˇ chiˇ mvuh ceh maˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ yaꞈ k'aw, shu kaꞈ yaꞈ k'aw ve ngaˬ hui paˇ laˬ gaˇ. Shu maˇ heˆ kaꞈ kaꞈ laˬ maˇ gaˬ lo yehˬ k'a hk'aw kaꞈ yaꞈ taw jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ caˬ yaˇ hk'aw kaꞈ ngaˬ kaꞈ, a nyi hk'aw, 12 hpaˇ leh cawˬ kanˉ paˇ laˬ ve kaꞈ k'ai maˇ haˉ ve yaꞈ taw jaˇ. Tawˇ laˇ hk'a dehꞈ tawˇ laˇ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ cawˬ k'o hkiˉ jaˇ ve kaꞈ, nawˬ hui geh awˬ taꞈ laˬ maˇ haˉ ve yoˬ. Te shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa chehˇ ve leuˉ leh awˬ geh awˬ pa te shu laˬ gaˬ tuˬ ve, G'uiˬsha ve haꞈ ve hpehˇ ve, G'uiˬsha ve mehˬ ve aˉ leh, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ k'oˆ ve htaꞈ te shu g'a leh hk'e te ve htaꞈ g'a leh, dawˇ nyi ve, 12, ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ ve hk'a te, k'oˆ laˇ peuˬ ve hk'e, taꞈ iˉ gawˬ leh chehˇ leh, a shu yawˇ te kuiˬ htaꞈ te leh, a shu yawˇ awˬ to laꞈ sheh kanˉ te tuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui taꞈ iˉ gawˬ chehˇ leh, a shu yawˇ kanˉ te tuˬ ve, a shu yawˇ k'ai cawˇ ve, a shu yawˇ tawˇ cawˇ ve, a shu yawˇ k'ai cawˇ ve, te cawˇ ve, mawˬ cawˇ ve, chiˇ mvuh cawˇ ve htaꞈ gawˬ leh te k'ai teˇ yanˇ, ngaˬ hui laꞈ sheh kanˉ cawˬ ve, laꞈ sheh cawˬ ve te, laꞈ hkui sheh cawˬ ve toˇ, nyi tuˬ ve hk'a leh nyi, k'oˆ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a, a shu yawˇ hk'a yawˇ gawˬ gawˬ leh hteˇ hteˇ leh k'ai ve teˇ ceuˬ, hk'aˬ ma awˬ bon tawˍ la, hk'aˬ ma awˬ shinˉ g'a ve htaꞈ paˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon g'a gaˇ laˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ shinˉ g'a gaˇ laˇ. Gawˬ leh chehˇ leh, a shu yawˇ g'a taˍ ve kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te-oˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, gawˬ leh ve hk'aw chehˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ g'a gaˇ k'o, gawˬ leh ve hk'aw chehˇ leh G'uiˬsha geh awˬ bon awˬ shinˉ g'a gaˇ k'o, gawˬ leh ve hk'aw chehˇ leh, gawˬ leh ve hk'aw a shu yawˇ kanˉ te ve, laꞈ sheh hkui sheh cawˬ taˍ ve awˬ to a shu yawˇ kanˉ g'a taˍ ve htaꞈ piˇ leh g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve k'o, awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve teˇ ceuˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la piˇ tehꞈ, awˬ g'aˇ hk'e te piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Gawˬ leh chehˇ tuˬ loˍ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hk'e te taw taˇ heh chehˇ jaˇ leh, nyi ma kaꞈ hk'e te taw taˇ heh chehˇ-oˬ. Ngaˬ hui hk'e te yaˇ suh maˇ sheˍ. Chaw yaˇ 500 hk'awꞈ maˇ chehˇ, 200 hk'awꞈ maˇ chehˇ, 100 hk'awꞈ maˇ chehˇ maˇ ve, hk'aˬ hk'e nyiˇ hk'awꞈ ngaˬ kaꞈ chi beuꞈ awˇ chi nyiˇ hk'awꞈ gaˬ, hk'aˬ hk'e nyiˇ hk'awꞈ g'a chehˇ tuˬ ngaˬ hui ve a, chaw kehˉ ve hk'aˇ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e nyiˇ shehˆ g'a chehˇ tuˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e nyiˇ shehˆ g'a chehˇ tuˬ ngaˬ, hk'aˬ hk'e nyiˇ naˆ ti g'a chehˇ tuˬ ngaˬ, nyi ma taˇ mvuh leh nyi ma taˇ, nyi ma taˇ uiˍ chehˇ-oˬ. Gawˬ leh hk'aw chehˇ leh teˇ g'aˇ yoˬ. Gawˬ leh